Ràdio Nissa Pantai te'n dona sempre de mai. Cristòu li sauta de beluga quora se'n va 'mé lo micro. Alora, bòn an toti e bòn an toi, siguetz toti li benvengudi e toi li benvenguts aquí sus de Ràdio Nissa Pantai, la ràdio que ve'n dona sempre de mai. Alora, encuei siam dimars, lo 15 d'abriu dau 2025, es ja 4 oras e 37 minutas dau predinar. E encuei siáu pas solet, siáu emé la cantairitz o trobairitz Zine. Bòna, Zine. Bòna, car auditor e auditritz. E gramací a la Ràdio Nissa Pantai de mi convidar per parlar dau darrier album Canta la vida, canta l'espèr, qu'es ja sortit un an fa, ma que fa totjorn parlar d'eu, perque i a tot plen de bèli cançons e de clips que van emb aqueli cançons e fa de camin. Aí, as fach tot plen de camin, perque es ver que fa mai de 20 ans que ti conoissi aüra, e per ieu, lo premier remembre qu'ai de tu es ai Diaus Blus. Oui, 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 oui. Es au Diaus Blus qu'ai fach lo mieu premier concèrt a Niça. Oui, i a mai de 20 ans, eh. I a mai de 20 ans. Oui. Es quasi 25 ans, en fach, eh. 25 ans. Ah, perque lu Diaus Blus si son dubèrts en lo 1999 e s'es barrat en decembre dau 2004. Durèt un pauc mai de 5 ans. Perque èra un temps dont èri viatjatritz, avii un pauc tot laissat de caire, coma fa un pauc dins lo país dau nòrd de l'Euròpa, après li estudis, au mitan dei estudis, avii agut a besonh un pauc de provar de caua e aviavi fach un grand viatge de 2 ans. E coma siáu naissuda au Maròc e ai creissut en Droma, venii a Niça l'estiu e ai vorgut, e après lo mieu viatge, qu'es passat per tot lo sud de la França, qu'es passat per la Suïssa, qu'es passat per la Polonha, ai vorgut tornar a Niça, perque èra una vila que trobavi la mai pròcha dau Maròc, ieu, la mai cauda, la mai bèla, enfin, l'arquitectura de Niça sembla un pauc aquela de Tangèr. E donc es allà que mi siáu un pauc pauada, qu'ai començat de faire de concèrts vertadiers, perque avant tot aquò, ieu èri cantairitz de carrièra. E a mai d'aquò, as fach quauquarren d'espectaclós, siás tu que as alestit e a mai d'aquò dubèrt la promiera calandreta dau País Niçard a Drap, donc en setembre dau 2002. Ma es ver que aüra siáu lo viu perque pròvi de durbir una nòva calandreta aquí a Niça, ma cau imaginar que i a pas que la dubertura, i a tot l'alestiment. E per exemple, un pichin detalh que per ieu tròbi qu'aviá d'importança, èra tot lo materiau en bòsc que siguèt alestit. Cresi qu'èra lo tieu premier calinhaire qu'aviá alestit aquel objècte en bòsc, oui, oui, èra polonés. Voilà, alora la calandreta quand même, devèm dire que i aviá de monde de l'IEO dintre, coma Anna Maria Sgaravizzi e Jean-Pèire Baquier, qu'an fach tot plen de trabalh per la durbir, embé tanben Carlòta Rubini, qu'èra la directritz, e Erwan Lelièvre, qu'èra un breton que parlava ben lo niçard e que eu aviava fach la formacion coma tu per èstre magistre de calandreta. Ieu èri simplament l'ajuda matèrna, ma tanben dins un percors per mi professionalizar. Ma coma après avèm vist qu'èra complicat perque lo locau èra a la Condamina, èra un pauc la parièra batèsta que la tieuna. E donc tot aquò, ieu ai vist qu'èra complicat de ne'n faire un mestier, en fach, d'èstre magistre de calandreta, e donc ai passat lo concors de l'Educacion Nacionala. Ma es ver que avèm passat esquasi 2 ans a preparar de materiau pedagogic e tanben tot plen de juecs, justament Montessori en bòsc, perque Maria Montessori, lo cau saupre, a inventat tot plen de materiau sensorial per desvolopar l'intelligéncia dei pichons per la kinestesia, per lo fach de faire en pari en faisant, e a despauat un brevet, que i a pas de brevet, justament. Es a dire que quauqu'un que vòu fabricar lo material Montessori lo pòu faire. Après, ben, I a un prètz, aquò de pintura enòrme, es un pauc complicat. Es ver que aqueu musician e calinhier, ma polonés, que frequentavi dins aqueste temps, èra capaç de faire lo fustier. E donc aviavam fach es quasi 20 000 escuts de materiau pedagogic e Montessori. E tanben es estat embe ieu sus l'album de 15 títols, lo mieu premier album, E la jòia passerà en funambula sus lo fil de la Folie Douce. Es a dire que lo niçard, per ieu, es vengut, ai fach quatre titres en 2003, Zinela Quencai, Au diau blu, embe Luc Canavesio, ai fach cinc títols en Bretanha, sus un EP que si sona Lo mieu talhabèri, Mon coiffeur. I aviá un pauc de niçard dintre, ma èra encara mai de mièg francés, ma de pichini vocalas, de cauas ensinda. Après, i a agut lo 14 titres Folie Douce qu'ai fach, qu'es sortit en 2012, ma ai començat en 2009. E ai fach tres ans de virada. I aviá tot plen de musicaires dins aqueu album, un quinzenau, e sus Folie Douce, i a, parce que lo premier qu'es ben produch, i a lo titre Lo Prince Charmant qu'es anat a l'Eurovision de lenga minoritària. Vaquí. Après, mi vòs demandar de cauas encara, Christophe? Ah, ben, justament, as parlat de, si sonava Lièvliet, èra lo nom de la vila, Lièvliet, o èra lo nom dau festenau? Non, èra lo nom dau festenal, Liet Lavlou. E en fach, continua totjorn, eh. E ai vist que son a provat d'organizar aüra en Occitània geografica de trampolins per seleccionar un grop occitan per lo presentar, perque fa d'annadas que demandan a cada minoritat d'organizar de preseleccions. E donc, tot aqueu, tot cen qu'ai dich sus lo disc, n'aviá donc quatre, que si son fachs a l'entorn d'aqueu moviment de viatge, d'èstre cantairitz de, enfin, trobairitz de carrièra, Au diau blu, viatjatritz, etcetèra. E après, ben, coma sui estaa maire, mi sui un pauc estabilizada, e ai sortit, e tot plen d'annadi après, en 2018, lo libre Cantat d'Azur, qu'es un títol francés, ma son que de parodias de cançons niçardas, de cançons internacionalas en niçard. I a un editor que si sona Baia dei Ange, qu'a vorgut lo publicar, e ai sortit un doble CD. Vaquí. Ah, après, quora ven tu CD, bon, aquí mi tròvi me lo premier, hein. Oui. Vaquí, E la jòia passerà en balandrina, sus lo fiu, bon, cau precisar qu'es escrich en francés. Oui. E aquò vòu dire que, per exemple, aquí, n'i a bessai una qu'es en italian. N'i a una en italian, i a bessai si troverai ja qu'èra un tèxte de Peillon qu'ai adaptat, perque m'aviá plasut, que ven de Coma una musica, dau libre Coma una musica, la cançon 11. Ah, vaquí. Ouais, ouais, sus lo mieu premier disc, non, donc, i a ja de niçard, aquò vòu dire que li èra una soleta cançon dins lo tieu premier CD, e pi fin finala, n'i a agut de mai en mai. Ben ouais, en fach, sabi pas tròp coma s'es fach. Après, es ver que ieu, imaginetz, sui naissuda au Maròc, veniu l'estiu, ai agut una educacion francesa, arribi a Niça, ja lu mieu paigran e maigrana èravan italians, del Piemont, e donc caliá capir tota aquela istòria que degun non la explica normalament. Es a dire que mon paigran, ma maire m'aviá dich qu'èra italian, ma en fach èra pas italian, èra piemontés, enfin, vòli dire, es italian, ma, e en fach parlava lo nòste mòde, es a dire un occitan dai valadas occitanas embe ma maigrana, caliá capir qu'èra ja una autra lenga, qu'èra una lenga, perque dins la mia familha parlavan de, ouais, es una lenga que si parla pas, e es nòste mòde, e an pas vorgut la transmetre. E après, me n'avisar que i aviá tanben de variacions d'aquel occitan e tot aquò. Donc, après, ben, m'a plasut de mai en mai de descurbir aquò. Mi sui pròpi sentida trobairitz dins lo còr, perque justament, cen qu'ai fach ieu de viatjar, de començar per viatjar, per crear, enfin, es un biais de viure. E tanben, cau saupre que mon paigran a fach la seduccion de ma maigrana, perque èra jorginaire en Itàlia, e que l'a trobada a Palièro, qu'es un vilatge quasi abandonat, perque i a agut un terramòt, tremblement de terre, que tot es, i a encara un pauc de toristas, enfin, de francés qu'an restaurat de maions per l'estiu, mas es un vilatge quasi abandonat. E l'a pilhada coma aquò, èra d'una familha de veucs pichon, e donc eu tanben èra un pauc musicaire. Après, dins la sua vida de paisan, a plus fach de musica, perque èra una vida dura. Mas donc, bon, ieu èra tanben un camin personal, de pichin a pichin, après i a agut l'Eurovision dei lengas regionalas. E justament, Lo Prince Charmant es la tua promiera creacion en niçard, e es aquela cançon qu'as presentada. La mieuna. Au Livrièr. Es aquesta? La mieuna, mas après, perque lo tèxte de Peyon, se lo regarjas ben, dins Bessai te trovarai, èra pròpi pas una cançon e l'ai pròpi modificat. Ah, l'as adaptada. Mas coma èri pas capaça de parlar la lenga, aviavi da besonh de m'inspirar de quauqu'un qu'escrivava ben, mas la cançon èra ja un pauc... E aquí vei que m'as fach una dedica en niçard, Denembra jamai la darrièra palhassada, e aquò èra au mes d'octòbre dau 2002, 23 ans fa. Ben ouais, hein, aquí. E donc, oui, es ver qu'après, regardi un pauc, i a agut, ai començat de metre sus un disc qu'ai fach en Bretanha, justament, la chançon Cherche, que ai registrat tanben tot plen de còps, perque èra una dei mieu mai bèla cançon, donc la chançon Cherche es sus cada album, E la joie passera, Funambule, Zinela Quincaille, Folie douce e Lo lieu Talhabeire, e a cada còp venia de mai en mai occitana, es a dire que cu cèrca tròva, perque i a agut tanben Ben, ieu trobavi impressionant de veire dapertot de citacions niçardas de Ben, e que en fach Ben es quand même conoissut dins lo monde entier, e lo monde niçard en general, si son tot, quora es mòrt e tot aquò, an tot dit: ah, Ben, Ben, lo nòstre artista, mas Ben èra pròpi un occitanista, arrestava pas de metre de frasas, e aquò m'aviá marcat, e donc, quora rentres dins la lenga, quora es pas la tua lenga matèrna, e ben justament de veire de provèrbis coma aquò d'aquí d'alhà t'ajuda. E donc ai mes ja de provèrbis que pilhavi dai citacions de Ben dins li mieu cançons. Donc aquò. Es ver qu'après, i a pas agut vertadierament d'album 100% occitan, aquò es vengut justament embe Cantar la vida, cantar l'espèr, mas quora siás naissut e tanben au Maròc, lo francés es una lenga bèla per escriure e ieu aurai totjorn un pauc aquela lenga que mi ven per escriure, meme se de mai en mai mi ven lo niçard. Volii dire tanben que durant lo confinament n'ai aprofitat per sortir doi disques, es a dire lo Folie douce face B, perque vau bessai un pauc vito, mas perque siam aquí per parlar dau darrier, mas es ver que fa dejà, imagine-ti, 15 cançons sus lo premier, après l'EP n'i a agut quatre, e encara cinc, après 14. E après quauquarren que cresi que siguèt pròpi ben aculhit, son toti li tui adaptacions de cançons conoissudi, adaptadas en niçard, e aviás trabalhat emé la sciéncia per aquò. Ben, en fach, a començat embe la sciéncia, après, coma ja aviavam remarcat qu'èra complicat per de monde niçard de veire ja una frema si levar e cantar, après de veire una frema faire de cavas modèrni, prepausar de cançons, justament lo Prince Charmant, e a pròpi pas marchat, quora l'ai sortida, i a degun que m'a sostengut, quora siáu anaa, perque ja èravon de paraulas qu'èra un pauc a criticar lo prince de pacotilha, que es ironic, aquela cançon. Es l'istòria d'una frema un pauc niaisa, que cresa a l'amor e lo prince vòu solament corcar emb ela, e donc es una decepcion sentimentala, e a mai d'aquò la musica èra pròpi electronica, donc degun l'a aimat a Niça, degun m'a sostenguda, degun pròpi. Èra complicat, i a un pauc agut la setmana, perque meme dins lo mitan occitan èran pas acostumats a veire quauqu'un sortir dei estiles musicals coma aquò. E se cen qu'ai fach tanben emb li parodias niçardas, dei cançons conoissudas, a començat de marchar, mas parier au principi èra complicat. E per ne'n tornar venir a Sciença, Sciença es un òme que m'a sostenguda, a començat a mi lançar, es ver qu'a escrich embe ieu Mi plason lu baudo, i a Imagina, qu'es estada cantada a l'Omenatge Blanc. I a agut d'autres. Omenatge Blanc per lo 86 mòrt de l'atemptat de Niça dau 2016. Vaquí, e i a agut. E la Sciença es Reinat Anfós, ouais. Voilà, i a agut de cançons de Beatles, de Stones, qu'avèm fait Laissa córrer, de cau ensin. Après, mi soi envolada soleta, sobretot qu'es mòrt, e l'ai acabat soleta, e tot lo trabalh. Mas aviavam decís, eu e ieu, es pas aquí per lo tornar dire, mas que èra mai aisat, qu'èra eu que si prendia la responsabilitat de faire de parodias de cançons coma aquò, perque lo monde, au principi, èra estomacat, èran pas contents. E donc, ajudava a donar un pauc mai de credibilitat d'aver aqueu vielh niçard que m'ajudava e sobretot que èri pas encara capaça de ben parlar e au nivèu de la lenga m'a ajudat a trobar d'expressions mai niçardas, tot aquò. Aquò es ver. Ah, es coma l'Ostalaria Negresco, èra una bèla adaptacion. Ah, voilà, voilà, aquela èra dintre. E avèm tot plen trabalhat, mas après es ver que Sciença, per lo monde que lo conoisse, èra pas aisat de cadrar tanben, eh? E donc es pròpi una collaboracion. Ieu ai fach de teatre emé eu, es ver qu'èra dificil. Voilà. Mas emé lo sieu amic Gé Gòbi èra encara pèjor. Ouais. Ieu tròbi qu'èra encara mai dificil mé Gé que mé la Sciença. Voilà, e donc, bon, après, Sciença m'a ajudada tanben a mi levar e a pas aver vergonha d'èstre cu èri, e m'a dit: se lança-ti, pichona, as rason, as rason, as rason. E per ieu es aquò que reteni lo mai, meme se m'a ajudat per de cançons, per la lenga, mas en fach, après, quora èri lançada, èri lançada. Es ver qu'aviavi da besonh d'aver un pauc una reconoissença, d'aver un pauc de sosten, e coma la Ràdio Nissa Pantai, coma tu, Cristòu, e coma qualqui persona de la mieu vida, e ben, Sciença fa partida de monde que s'es pas trufat de ieu quora ai començat, perque t'asseguri que, voilà, lo monde s'es ben trufat quora ai començat de cantar niçard, coma aquò. I a quand même Louis Pastorelli que m'a dich: se ti plas, as qu'a de faire cen que ti plas e non escotar lo monde. Perque èri a me plànher que dau bòn i aviá pas de sosten e tot aquò, e que lo monde niçard te capissiá pas, qu'èra lo lor interès. I a agut, a un moment, un cambiament e se son avisats qu'èra ben, a començat de marchar. Es ver que emb aquel doble album libre, Baia dei Anges, Cantat d'Azur, i a quauquarren que s'es passat, mas tanben lo Menatge Blanc, es a dire que lo niçard, an vist que lo niçard podiá èstre una lenga viva, es aquò que fa que, enfin, per ieu, ai pas fach aquò per valorizar la tradicion, en fach, per ieu, es venguda una lenga viva, perque l'ai emparada e mi soi avisada e m'a interessat e ai volgut crear de causas novèlas, es aquò que s'es passat. E aüra, justament, per parlar dau tieu darrier CD, dau tieu darrier album, Canta la vida, canta l'espèr, anam escotar la promiera cançon, Au mercat de la Libé, donc una composicion personala emé Joan-Francés Bòsc. Donc, escotam aüra. Ipa! Au mercat de la Libé, li son d'odors e de colors. Au mercat de la Libé, li son de jòia de cada jorn. Lo monde venon, lo monde van, charren d'aquí e d'alhà. Lo monde venon, lo monde van, i es d'amor a partejar. Au mercat de la Libé, mon paigran vendia d'òus. Son lu òus dei galinas, son pas lu òus de la magolha. Lo monde venon, lo monde van, sota lo soleu tra flors e frucha. Lo monde venon, lo monde van, dei liumes es la ronda. Ipa! Au marché de la Libé, il y a des odeurs et des couleurs. Au marché de la Libé, il y a des joies de chaque jour. Le monde vient, le monde va, on bavarde ici et là. Le monde vient, le monde va, il y a de l'amour à tour de bras. Au marché de la Libé, mon grand-père vendait des œufs. Ce sont les œufs de mes poules et pas les œufs de la magouille. Le monde vient, le monde va, on bavarde ici et là. Le monde vient, le monde va, il y a de l'amour à tour de bras. Eh ouais! Pouah, pouah, pouah! Aquò es segur! Li son pas de magolha! Les œufs de poule! Au mercat de la Libé, li son d'odors e de colors. Au mercat de la Libé, li son de jòia de cada jorn. Lo monde venon, lo monde van, charren d'aquí e d'alhà. Lo monde venon, lo monde van, es d'amor a partejar. Au mercat de la Libé, mon paigran vendia d'òus. Son lu òus dei miei galinas, son pas lu òus de la magolha. Lo monde venon, lo monde van, sota lo soleu tra flors e frucha. Lo monde venon, lo monde van, dei liumes es la ronda. Au marché de la Libé, il y a des odeurs et des couleurs. Au marché de la Libé, Il y a des joies de chaque jour. Le monde vient, le monde va, on bavarde ici et là. Le monde vient, le monde va, il y a de l'amour à tour de bras. Au marché de la Libé, mon grand-père vendait des œufs. Ce sont les œufs de mes poules et pas les œufs de la magouille. Le monde vient, le monde va, on bavarde ici et là. Le monde vient, le monde va, c'est la ronde des légumes. Alora, venèm d'escotar aquesta cançon, e alora aquesta cançon, l'avèm audida sus de ràdios francofòni, per exemple, l'avèm vista sus YouTube, l'avèm vista un pauc dapertot, bessai que i a augut un molonàs de monde que l'an audida, e pi, subretot, l'as cantada au mercat. Oui, vaquí, es una cançon qu'es venguda naturalament, embe la jòia de, en fach, cen que s'es passat, es que lo mieu paigran aviá un terren de familha e que tanben, ben, ai posgut aver lo terren e començar de bastir quauquarren. E donc, m'a fach tot plen pensar en eu, quora èri pichona que venia a Niça au mercat, e donc, ai agut enveja de faire un omenatge. Es ver qu'en aqueu moment, soi estada fortunada, perque i aviá totjorn agut tanben Jeff Bosch, que jòga de vièla e d'autres instruments, e que m'a dich: Zine, Zine, as pas una cançon da mi mostrar, perque ieu m'agradariá trabalhar embe tu. Es ver que avii trabalhat sus Folie Douce embe un quinzenau de musicaires, mai èran de musicaires dau mitan alternatiu niçard e tot aquò. Après, ai fach doi doble album embe tot cen que restia d'aquel 10, 15 ans, donc es l'album, perdon, que si sona Folie Douce face B, un pauc coma lu Beatles face A, face B, que son de cançons francesas, mas i a quand même de bèli cançons, Edith Piaf, Lo Grand Voyage dau Paure Negre, e tanben Catarina Segurana qu'avii ja creada, la cançon en omenatge, mas qu'es sus una melodia de Carlos Puebla, qu'es una cançon dau Che, Di Luli. Di Luli es pròpi una cançon composada embe Renat Lassiens, Imagina pantalhar un pauc, e un segond que si sona Palhassina Universala tanben, que son 36 cançons inedidas, revisitadas, que son, voilà, que son despí li annadas 2000, e son de rèstas de coïna un pauc tanben, embe tot plen de musicaires embe qui ai collaborat, e donc per mostrar que quand même despí 15, 20 ans èri tot lo temps a crear, e ja Jacotitèt, ja, etcetèra. Mas, donc, per aqueu album, e donc anem començar, enfin, après 20 minutas de ne'n parlar, donc, es, voilà, lo mieu album Cantar la vida, cantar l'espet, ai ragantat un pauc li mai bòni cançons occitanas qu'avii fach. Es un album 100% occitan. Lo títol, ben, Cantar la vida, cantar l'espèr. E donc, i a aquela dau Mercat de la Libé, sabèm pas cen que s'es passat, sabèm pas, eh? Perque i a tanben la vidèo qu'es estaa tot plen vista, donc siáu a balar, mas es estaa improvisat, perque justament èra lo confinament, donc ieu volii faire lo clip. A cada còp qu'anavi au mercat de veire tot lo monde parquejat coma aquò, si faía pas. E un jorn, èri embe una amiga, aviavam la gonèla roja, lu doi, e pi lo mercat èra tornat un pauc normau, i avia plus li barrièras, i avia plus li masques, e donc avèm començat de firmar, e ai fach un montatge qu'es estat viu, sabi pas, mas perque èra embe l'iPhone, eh. E donc, embe la vièla de Jeff e tot, e totes lu niçards si son reconoissuts. En una o doi setmanas, la cançon es montaa a 80 000 vistas. E es après que li ràdios francofònas e la television si son interessats. Après, ben, ieu soi totjorn en garrolha, ouais, li vos metre un pauc. Soi totjorn un pauc en garrolha embe li ràdios justament francofònas, perque mi convidon, ai fach un buzz de folia, mas mi dison que li playlists son reservadas, que si decida a París, alora que lo servici public normalament deu programar de lenga regionala, donc soi en tren de preparar una accion sus d'aquò, ne'n parlerai un autre còp, e justament perque i a Push, per exemple, lo musicaire Nicolas, que m'a passat a França Blu Perigòrd, perque en Perigòrd, justament, França Blu son arribats a aver una playlist occitana, es a dire que lu artistes pòdon pensar de ne'n viure un pauc, perque es sus li playlists que vas recuperar de drech. E donc, m'an passat una autra cançon, Cu es aqueu pichon, perque i avia de Georgina. Es una cançon sus, en fach, lo pichon, lo pichon enfant, Cante per Calena, Donc, se mi laisses presentar, preferissi faire un pauc dins l'òrdine, perque la segonda, donc, avèm lo Mercat de l'Alibè, ne'n siáu tot plen fièra, e l'avèm escotada, mas i a una segonda qu'a tot plen ben marchat tanben, es Ten-te fièra. E sus Ten-te fièra es una cançon dont i a agut Steve Villamassona, ieu èra un pantai per ieu de l'aver sus una cançon, e tanben Kat Lubati, qu'es una musiciana qu'èra dins Barbaluc au principi. E la cançon es pròpi bèla, e parier la vidèo es meravilhosa, e i a una balarina que mi plas tot plen de Niça, per ieu es la Pina Bausch dau moment, es Marie-Pierre Genovese, que bala e qu'a una tenguda de caçaire alpin. E donc mi siáu donat tot plen de mau, es a dire que mi siáu crompat una camèra, coma justament lo mieu percors es que escotem la glèia, perque siam dins un luec, Cristòu, siam totjorn sostenguts per la glèia e per Diu e tot aquò, eh. Voilà. Ah, siam a costat de la glèia Sant Jauset en Riquier. Vaquí. E Sant Jauset. E donc, Ten-te fièra es una cançon qu'ai escricha après la tempèsta Alex, e ne'n podèm escotar un pichin tròç. Donc, Ten-te fièra. Ouais. Es aquò. Donc, deu èstre aquí. Ten-te fièra, reste fière, Roya, Tinè, Vesubi. Reste fière comme toujours et résiste, tu es brave, pierre après pierre, plan plani, lève la tête et reconstruis. Il t'est arrivé tant de choses, tu as jamais perdu courage, tu as donné tant de sueur, il demeure tant d'amour, tant de pluie t'est tombée d'un seul coup sur la tête. Reste fière, regarde devant, ce n'est pas le premier orage. Ten-te fièra, la mieu valada, ma vallée, ò mon país. Ten-te fièra, Roya, Tinea, Vesubia. Ten-te fièra coma totjorn e resiste que siás brava. Pèira pèira, plan plani, lèva la tèsta, torna bastir. T'es arribat tant de cauas qu'as jamai daissat la brida, as ja donat tant de sudor e demòra tant d'amor, tant de pluèia t'es tombada en un còp sus la tèsta. Ten-te fièra, garda davant, es ren lo premier auratge. Ten-te fièra, la mieu valada, ma vallée, ò mon país. Ten-te fièra, Roya, Tinea, Vesubia. Ten-te fièra. Reste fière, Roya, Tinea, Vesubia. T'es arribat tant de cauas, as totjorn gardat l'uèlh drech, juste parmi les nations. Es ensinda que ti dion, e segur que cada niçard a une vallée dans son cœur, tant de pudor e de doçor, ò ma vallée, ò mon país. Reste fière. Reste fière. Reste fière comme toujours. Tu es brave, pierre après pierre, plan plani, lève la tête et reconstruis. Il t'est arrivé tant de choses, tu as jamais perdu courage, tu as donné tant de sueur. Tant de pluie t'est tombée d'un seul coup sur la tête. Ce n'est pas le premier orage. Ten-te fièra, la mieu valada, ma vallée, ò mon país. Ten-te fièra, que sicuro dopo la pioggia vengono fiori. Ten-te fièra, Roya, Tinea, Vesubia, pèira pèira, plan plani, lèva la tèsta, torna bastir. Il t'est arrivé tant de choses, tu as jamais perdu courage, tu as donné tant de sueur, il demeure tant d'amour. Tant de pluèia t'es tombada en un còp sus la tèsta. Ten-te fièra, garda davant, es ren lo premier auratge. Donc, Ten-te fièra, ben, i a tot plen de monde que m'an dich que, voilà, si sention tocats perque fèm un omenatge, es a dire que, en mai d'aquò, ai fach un film sus lo making of de Ten-te fièra, que parla tanben de Juste parmi les nations, es a dire Guido, Delfino e mon pairgrand dau costat de mon paire, qu'èron d'eròs de guèrra, e d'autri, hein, tanben, mas donc es una cançon embe de riquesa tanben patrimoniala e istorica. Convidi lo monde a regarjar, ti mòstre un pauc Cristòu, perque Cristòu, final, fa talament de causas, Cristòu, que as pas totjorn lo temps d'estudiar, mas un jorn ai reçauput un messatge, voilà, i a quauqu'un de Tenda que m'a escrich, e de Tenda, e qu'an dich que son pas mòrts, e que restèron a Tenda, e que Tenda resista ai Romans, au guèrra e tot aquò, e que la cançon li toca, e que ai trovat un biais de ne'n parlar que toca lo monde, perque i a agut de monde conoissut e qu'an provat de faire de cançons pagat per lo despartament. E justament, aquí parles de Ròia, e aquí l'as trabalhada emé Calena Delfin e Christian Bezet? Alora non, pas d'aquel, un autre, Ròia es una autra cançon, mas vòli acabar sus Tenta Fièra, donc Tenta Fièra, se regarjas, i a lo making of, e parli dei as de l'aviacion francesa que son le Normandie-Niemen, e lo colonèl, etcetèra. Donc es tot plen ric, mas es ver qu'as rason, donc sus d'aquel album, un pauc justament après, i a Ròia qu'avèm fach embe Calena e Christian Bezet. Es ver que son de cançons que son estat enregistradas d'aquí d'alhà, es a dire qu'aviái pas decidit de faire un album, mas a un moment, mi soi dit, se vau faire aquel album per marcar, per arrestar un pauc lo temps e dire, vaquí, fa 10 ans que fau de creacion en òc, e pas simplament de parodia niçarda. E donc, e voilà, Ròia, e avèm agut sus Ròia aussi, donc, Calena, es eu qu'a registrat au sieu, a fach de mandolina. Avèm agut tanben Edmond Baudouin que nos a donat de dessins per la vidèo qu'ai fach embe, a l'epòca encore, i aviá Les Arbres qui marchent. E donc, Ròia, se la volèm escotar un pauc. Allez, segur. Allez. L'escotam aüra. Ciao viva, vi vau cuentar una istòria. Entra Africa e aquí. Ròia, oh, Ròia, Ròia tan polida. Ròia, oh, Ròia, Ròia tan bèla e tan viva. De Cedric, de Choasa, ne'n cariá de mai. E de Francesca. Peiralan, Teresa, Ricardo tanben. Dever de solidaritat. Ròia, oh, Ròia, Ròia tan fidèla. Ròia, oh, Ròia, Ròia tan bèla e tan viva. T'ai sentia, Natalia. Natalia. Parla de fraternitat. En francés, tu es mon frère. Tu es mon frère. En italian, siamo fratelli. Ròia, oh, Ròia, Ròia tan polida. Ròia, oh, Ròia, Ròia tan bèla e tan viva. De Cedric, de Choasa, ne'n cariá de mai. Peiralan, Teresa, dever de solidaritat. Ròia, oh, Ròia, Ròia tan fidèla. Ròia, oh, Ròia, Ròia tan bèla e tan viva. T'ai sentia, Natalia. Natalia. Parla de fraternitat. En francés, tu es mon frère. En italian, siamo fratelli. Ròia, oh, Ròia, Ròia tan fidèla. Ròia, oh, Ròia, Ròia tan bèla e tan viva. Ròia, oh, Ròia, Mais si on les écoute toutes, tu veux faire ça ? Non, non, li porrem pas toti escotar, ma... Bah, va ben, li promieri, anem dire. Non, mais ils sont magnifiques. Bah, après, on peut les inviter. Moi, je dirais que si on s'arrête, on pourrait s'arrêter sur celle-là, qui est passée sur... Elles sont toutes bien, hein. Moi, je peux faire le déroulé des titres. Alors, per Ròia, coma as fach per trabalhar emé Calena e Christian Bezet? Oh, ben, èra ja, cresi qu'èra lo confinament o quauquarren coma aquò, mas avèm trabalhat a distància, es a dire que Christian e Calena èran ja a preparar lo lor album. E donc, ai mandat la cançon a Calena, e ai dich, escota, aquela cançon es pròpi bèla, bla, bla, bla. En mai d'aquò, èra un temps, donc, justament, lu musicaires de l'album francés trovavan que aqueu passatge au niçard li plasiá gaire, e donc, ai sonat Calena, mi siáu dich, eu, quand même, Calena serà d'acòrdi per m'ajudar a far una bèla cançon. E donc, m'a prepausat La tua mandolina, ai dich, va ben, e après, ai dich, ben, parier, èra un pantai d'avestir Vila Maçon au piano, ben, èra un pantai per ieu d'aver una cançon embe Christian, perque Christian, ben, l'ai vist dins lo 2002, 2003, embe son grop, e dont i aviá Georges, dont i aviá Fabrice e tot aquò, e cantava justament Mistral Ganhant. Es eu qu'a fach li premiera parodia niçardi de qualitat sus scèna, vòli dire. A fach Amsterdam. E ieu me n'avisi d'un concèrt a Còntes, dont èra clafit, 2000 personas, embe lo sieu grop qu'èra pròpi de musica de qualitat de folia. E donc, ben, meme se ja èra malaut, Christian, en aqueu temps e tot aquò, ben, me faía plaser de l'aver dins la cançon e si siam donat la replica, en fach. Sus d'aquela cançon, Ròia es una cançon en sosten au dever de solidaritat. Sensa faire de politica, ma es per dire que Ròia... Perque, per exemple, aquí, siam escotats dins tot plen de cantons, e li gents conoisson pas segurament aqueu flume. Es un flume qu'es frontièra emé Itàlia, e avèm tot plen de migrants que pròvon de passar Ròia per anar en França. Exactament, e avèm agut de monde que si son posicionats per pas laissar morir lu migrants de frei, perque fa pròpi frei en amont, hein, i a de glaça, enfin, es dangerós, hein, l'ivèrn, e tanben es una valada dont lu Piemontés an totjorn fach d'escambi. Darrier temps, aüra lo tunèl es rot embe la tempèsta Alex, ma es per dire que una valada qu'es totjorn estat una valada de solidaritat e que podèm pas empedir lo monde de Ròia de sostenir de monde que son a crepar. E pi subretot que la frontièra es mau facha. I a la mitan dau flume, la fotz que si tròva en Itàlia e lo sorgent que si tròva en França. Donc, es una frontièra qu'a bolegat tot plen de còups, que sigue au sècolo XVI, que sigue en lo 1860 o lo 1947, a bolegat d'un costat de l'autre. Donc, per el, èstre italian o francés o occitan o de Ròia, per el, cresi que a la fin sabon pas cen que son, ma son d'aqueu canton e son aculhents, la màger part. Ben voilà, subretot que dins de montanhas coma aquò, li condicions de vida son un pauc dificilas, donc si fa pas de laissar quauqu'un crepar davant d'elu. Donc, bon, voilà, èra pas una cançon tròp politica, ma parla un pauc justament de totas aqueli personas que an agut de penas de prison, hein, per aver ajudat de migrants. E donc, après, sus d'aquel album, coma i a 23 cançons, convidi lo monde a l'anar descurbir, hein, perque l'ai mes a gratis a escotar sus YouTube, sus lo mieu blòg, i a d'explicacions de cada cançon, li paraulas, la traduccion e tanben l'istòria. E soventi fes, i a tanben lo clip e lo making of. Es a dire que per Cu es aqueu pichon, i a un clip. Ave Maria electronica e niçard, i a un clip, es ma filha que bala dins li fuèlhas. Pantaia un pantaiet de ieu, es una parodia qu'èra pas dins lo... Li son 23 cançons dins l'album, hein. 23, hein. Es tot plen, hein. Es un doble album. E donc es la cançon de... e composada per Fabien André e Wilbur Schwandt, escrit per Gus Kahn, mais en fach, vi vau dire lo, es Ella Fitzgerald. Ella Fitzgerald en niçard pantai, un pantaiet de ieu. Ieu siáu pròpi fièra d'aquela cançon, perque dins lo clip son de cartas postalas ancianas que siáu anaa cercar da José Maria, André Maria, qu'es un colleccionaire, e siáu anaa cercar de cartas d'amorós, e donc son d'amorós dei annadas 20 e 30 de la Belle Époque, e Dream a Little Dream of Me en niçard es pròpi bèl, bèla, enfin, siáu pròpi fièra d'aquela cançon, meme se mi siáu permés de pròpi faire una parodia a l'acordeon diatonic de la cançon, qu'es un pauc estranh. Après, i a Lament de la Bomiana, qu'es una parodia de Queen, que avii pas mes tanben dins lo libre, e tanben ai fait un clip sus li lavandièras. Una autra dont siáu pròpi fièra es aquela parodia de Mano Solo, embé mon fraire, que sona Visu venguda veire, qu'es una caminada funèbra d'una lenga que vòu pas morir. E lo clip es estat difusat sus Òc Television. Òc Television tanben m'a pilhat Pantai un pantaiet de ieu. Imagine-ti. Après, podèm escotar una que... E aquesta television se tròba en Biarn, a Pau. En Bearn, en Bearn. Vaquí, ouais. Qu'es un tradici, meme se un còup de mai lo pege vos laissi, li lagremas qu'anatz raissar sus de la mieu fin, ben de mai mi serii encagalhat per ieu pregatz. Vos qu'aimi, qu'ai tant aimat, companhs d'un jorn o d'una annada, ja sabes que dins lo mieu còr ferit subrevivon tendresa e doçor que mi fan tan bèla e tan viva despí lo trobar. E aquí vei qu'as fach una parodia de Björk. Ouais. Iperbalada en occitan, cen qu'es aquò? Iperbalada en occitan, es a la fin, es la 21. Bah oui, perque, en fach, perque mi siáu dicha faire de parodia, d'acòrdi, ma Björk es una trobairitz, ja, e pi a mai d'aquò l'ai totjorn aimada, m'a totjorn inspirada, e ai fach un clip di li chichons de Dronèu. Es de pas, non, non, i cau pròpi anar veire aquel album, es pròpi quauquarren de pròpi personal dont mi siáu engatjada. E se èri a segre la lista un pauc per pas ne'n desmembrar, se vòs faire escotar ai auditors la cançon Aluquet, la cançon 9, qu'es una parodia de Prodigy. E en fach, bon, es una cançon qu'ai escrit un jorn qu'èri enrabiada perque i aviá tròp de corrupcion a l'entorn de ieu e tròp de favoritisme niçard e tot aquò. E es una cançon pròpi dont mòstri un costat de ma personalitat un pauc enrabiat, e dins li cançons, es a dire qu'es un album tanben qu'es estat catartic. Si ditz catartic en niçard? Sabi pas, mas lo podèm imaginar. Ouais, voilà. Inventa. Donc, ben, manda la cançon 9. Alora, Cyril, la numèro 9, manda. Siáu una aluqueta. Estriga! Siáu una aluqueta. Siáu una aluqueta. Siáu l'iniciatritz, punketa instigatritz. Siáu l'iniciatritz, punketa instigatritz. De la Paula Potinga, famosa mauparada. De la Paula Potinga, famosa mauparada. Siáu una aluqueta, aluqueta tuòrta. Siás una aluqueta, aluqueta tuòrta. Siáu una aluqueta, aluqueta tuòrta. Siáu una aluqueta. Siáu una aluqueta, aluqueta tuòrta. Siáu la putana còdes, la lordièra que t'agrada. Segur sus la dolor qu'as tastat. E ti sentes enverinat. Sus una luqueta. Siáu una luqueta. Siáu una luqueta, la luqueta tòrta. Siás una luqueta, la luqueta tòrta. Sus la petada, en lo tieu èime. Ai, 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 ai. Segur, sus aquela pèsta, l'animatritz tòrta. Crida! Siáu una luqueta, la luqueta tòrta. Siás una luqueta, la luqueta tòrta. Siáu una luqueta, la luqueta tòrta. Siáu una luqueta. Alora, venèm d'escotar A Luqueta, ma cen qu'es aquesta istòria de Luqueta? Ai pas capit. Una luqueta tòrta! Bah, es una cançon que parla de cen qu'ai viscut e coma blocatge e tot aquò, e que final un jorn n'ai agut lo pron e ai fach aquela cançon, en mai d'aquò èri tornada viure dai miu parents, dins lo garatge un pauc, e donc lo clip es dins lo negre, siáu masquerada, embe lu uelhs negres, tot aquò, e dise, voilà, siáu l'iniciatritz, punketa instigatritz de la paur, la potinga, famosa mauparada. E en fach, perque an paur de ieu, ai l'impression de còups que i a de monde qu'an paur de ieu, capisson pas, an l'impression que mi pòdon pas controlar, perque ai tot plen d'energia feminina, de creacion, de libertat e tot aquò, e siáu la putana còdes, la lordièra que t'agrada, perque sabon pas se m'aimon, se m'aimon pas, de quò m'aimon, de quò m'aimon pas, e donc, ieu tròbi qu'es interessant perque siáu anaa cercar un pauc, voilà, siáu la petada en lo tieu èime, je suis la détonation de ton entendement. Mais bon, voilà. Après, alors, es quauquarren que, tot plen de fantasmes. Es quauquarren qu'as bessai en comun emé Christian Bezet, es ver que totai doi avètz luchat per èstre programat a de grands festenaus coma l'Estivada de Rodés. E aüra, li siás pas anada a l'Estivada, ma vas anar a la nòva Estivada, que aüra es Estivada, ma aüra qu'es una pichina organizacion sensa sòu. Ah, n'an trovat un pauc, n'an trovat un pauc, li ai fach esperar, li ai dich, oh, la... Ma l'an passat n'aviam pas, l'an passat. Mais pas grand causa per cen qu'es. Après, bon, ieu siáu plus da plànher aüra que siáu a Estivada, ma es ver que per aqueli lengas regionalas e li artistas, i a pas vertadierament, disi pas que siáu coma Zaz o coma Camille de causa ensinda, ma despí qu'ai començat a cantar, tot lo monde me disia que podia aver una carrièra nacionala e l'ai pas agut, tanben perque ai causit de cantar en lenga regionala. Es pas normau. E la cançon dau Mercat de l'Alibèrt, ai pas dich lo mieu darrièr mot, ma son de cançons que poirián passar. Avèm d'artistas occitans que passan, lo Nadau, i a les Massilia un pauc, ma mème i a pròpi un problèma en França e deuriam metre de costat. Ma aquò serà bessai lo subjècte d'una autra emission, perque i a tanben una cantairitz basca que bolega per aquò e ne tornarem parlar. Es ver que as dich que as participat a l'omatge ai victimas de l'atemptat de Niça, ma li es quauquarren d'autre que es un pauc una glòria personala. En lo 2014, posquèri programar tot lo grop dei Festins dei Mai, donc èra 4 o 5 jorns, cresi que d'aqueu temps èra solament 4 jorns, lo 1er de mai e tres dimenge, e posquèri programar Nux Vomica, posquèri programar Christian Bezet e finda tu. E remarque que despí dau 2014, Aquelu qu'an pilhat la seguida, que m'an forçat de mi pilhar la seguida, e ben, an continuat de ti programar, tu, Crestian e Nux. Mas es estat complicat. E m'an pas programat sus la gròssa scèna, aüra a calut, ben, 10 ans per tornar cantar sus la gròssa scèna. Perque m'an mes a cantar la pissotièra. Non, mas après, m'an pas quand même pagat. Aquest an seràs sus lo Grand Pontin, aquest an? Ouais. Ah, vas tornar enfin. Mas bon, es pas estat aisat e ai ben sentit que caliá mi formatar au folclòre e a la tradicion e pas èstre tròp creativa, l'ai ben sentit. Donc, aüra, ai trovat un biais de mi faire conóisser. Li mieu composicions que son dins l'album son pas dins lo mieu espectacle actual, es quasi denant lo Mercat de l'Alibèrt ente fièra, d'aquí d'aià una o l'autra, perque lo monde es pas lèst a aver un artista coma fan la Mala, coma fan d'autri artistas d'Occitània que presentan un repertòri de composicion aquí a Niça per posquer faire de concèrts. Mas fin finala, siás devengut bessai una ambassadritz dau País Niçard, quora siás fòra de Niça. Oui, quora soi fòra de Niça, vòlon li mieu composicions, mas quora soi aquí, devi faire un pauc. Ti diu aquò, sas perqué? Perque mi fa pensar Paraula de hemna de Pauline Kamakine, que aquí es a l'escrich qu'as representat Niça. Segur, voilà, mais bon. E tu soleta. I a degun d'autre, eh. Mais non, mais après, ieu mi plas èstre embé de monde, e es per aquò totjorn qu'ai ragantat lo monde, perque, per exemple, avèm parlat de Science, Science èra a si morir, es quasi, es mòrt en escrivent embé ieu, es lo darrier trabalh qu'a fach, e bon. Èra en lo 2016, fa ja 9 ans, hein, lo temps passa, hein. Si siam portats ensems. 9 ans qu'es mòrt. E voilà, e vòli encara parlar dei cançons de l'album sus lo pichin temps que nos rèsta. Aí, aí. I a tanben, i aviá de parodias qu'èron pas tot estat fach, e donc i a Non plus rien m'estona, qu'es una parodia de Tiken Jah Fakoly, qu'a tot plen ben marchat embé Jeff totjorn a la vièla, perque ai fach un reggae mai doç, mai soft, embé justament la vièla, e un clip sus lo sentier dei pescadors, qu'es estat tot plen vist, sus l'identitat niçarda, parce que li paraulas dion na fura de si faire pistar dei mescreants forestiers, perque final a Niça i a plus tant de niçards qu'aquò, e qu'es complicat de gardar li sui valors, voilà. Après, ai fach una parodia d'Idir, embé un italian de Firenze. Sabi pas coma si di Firenze en niçard. Firenze. Firenze, Firenze, vaquí. Firenze, es una adaptacion occitana, Firenze. Voilà, mais lo clip es estat tornat dins li Valadas, es a dire que sus d'aquel album ai fach doi, tres clips en li Valadas. Mème non, n'ai fach quatre, perque i a agut Anima en fèsta. Après, quora mi demandes de l'adaptar Firenze a l'occitan, après, ieu siáu un pauc partisan de dire lo nom en la lenga locala. Ben voilà, ben, l'ai fach. E bessai que Firenze es la version italiana, e bessai qu'i a una version mai locala. Aquò da verificar. Donc, emb aquel baudo de Firenze, Barducci, si sona, Simone Barducci, qu'es un professor de geografia tanben, avèm fach una cançon, la 11, Tant de plèia, avèm fach una parodia de REM en reggae, qu'es pròpi, pròpi, ne'n soi pròpi fièra, bessai podèm metre un estrach, di-mi quand. Alora, anam escotar que cançon, que numèro? E ben, es un reggae ben urós que luson, ben urós que luson, perque, Numèro 13. Ouais, la numèro 13. Donc, Cyril, cau metre la numèro 13. Ben urós que luson. Venes me rescontrar, lo monde li gente, mas d'amor a l'entorn. Aima, aima, menes luènh vila, urós, feliç, mete-lo dins la tèrra, dont li flors i creisson, d'aur e d'argent luse. pura de pura. Tambors, tambors, mete-lo tu dins lo còr, dont segur deman luse. Allez, continuez. Aí, e donc, èri a ti dire que, donc, siás devenguda un pauc l'ambassadritz dau País Niçard, subretot per li fremas, ma vòu dire, bessai per tot, per toi e per toti, perque t'avèm vist en aqueu libre, e remarqui que, fin finala, toti li cançons que fas, fas un molonàs de creacion, e fai un brave moment que avèm plus de creacion aquí au País Niçard. Ben oui, i a encara un pauc quand même Cana, Jean-Marc, que sòrte regularament de cançons, ma aüra que i a plus Christian, i a plus Dédé Truqui, i a bessai un pauc la filha de Louis Pastorelli que sembla de s'i metre quand même a crear, ma per lo moment mai de musica que de cançons, ma bessai que va sortir de cauas. Mais bon, ben, ieu ai totjorn dich que èri trobairitz, mi sui fach tatoar dins l'esquina Fin'amor e Gai Saber, hein, donc es quauquarren que mi pea dins lo sens, es complicat d'èstre una trobairitz, e lo monde lo ti fa pagar, hein, una frema que pensa embe la sua tèsta sieuna. E donc, coma l'acceptavi pas, aquò, mi lo sui fach lo tatoatge dins l'esquina, coma aquò, sui forçada de l'acceptar. E donc, voilà, après, sui tot plen fièra, embe aqueu Bardús, avètz escotat, e eu m'a sostengut tanben, perque justament trobavi plus degun per trabalhar embe ieu, pas a gratis, ma ieu ai degun mejan de produccion. Donc, bon, i a Calena que me'n fa una, Jeff que ne'n fa doi, e après, ieu volia avançar, donc, avèm fach Haiku en occitan, qu'es un tèxte qu'es dins Paròla de femna, de Paulina Kamakine, avèm fach Fa créisser lo tieu lume, ne sui pròpi fièra. E cen qu'es aquò, haikus en occitan? Bah, en fach, disi de conerias, de frasas un pauc que sòrton d'aquí, d'allà, e ti vau dire d'exemples, ben, ne'n podèm escotar, ma perque lu òmes ti prometon la luna, ma fin finala ti menon manco sus la passejada, e pi repèti aquò, eh. Es en que lenga, haikus? Haiku es de japonés. Ah, es japonés. Ben, as qu'a de faire escotar un pauc au monde. Ah, escotar haikus, que ven d'un mot, e sas cen que vòu dire aqueu mot haikus en japonés? Haikus es un estile de poesia, ma en general es corteta, i a una metrica de respectar, ma l'idèa es de dire que son de frasas que sòrton simples. Quora pilhas la causida de n'èstre l'eroïna. L'eroïna. La tua vida es tot plen mai interessanta quora pilhas la causida de n'èstre l'eroïna. Après, li trobairitz son coma lo caviar, quora non sabes cen qu'es, penses qu'es de mèrda. Voilà, c'est la mieu vida. Allez, la cançon. Allez, escotam la cançon, e aüra Cyril manda la cançon Haikus, qu'es la numèro 16. Pensas qu'es de mèrda. Lo sabi qu'òbra dins l'ombra. Lo sabi qu'òbra dins l'ombra, pas per l'ombra. Va ben. Anem continuar? Allez. Bon, e après, ben, justament, alora vis a plasut, i a justament per Haiku en occitan, Anima en fèsta, Fa créisser lo tiu lume, qu'ai fach embe Bardouche, son de cançons pròpi bèli, musicalament, eu es un tipe qu'a fach 20 ans de virada. Conoissi pas Bardouche, cu es? Bardouche es aqueu italian de Firenze, musician. Ah, vaquí. E ai fach de clips, justament, dins la maion de mon paigran, en Piemont, qu'aüra l'avèm plus e que va èstre venduda. Ah, domatge. E ouais. E donc, Anima en fèsta, tanben, son de paraulas per dire que ieu ai decís de gardar la jòia de viure dins lo còr. Fa créisser lo tiu lume, ne'n sui fièra tanben, ai fach lo clip au Maròc, perque i a de clips que son estats fachs au Maròc, n'arri ben. Donc, per exemple, Fa créisser lo tiu lume, es de dire que, ben, quora, voilà, dins l'ora negra, fa créisser lo tiu lume, quora i a de problèmas que t'arriban en la vida. E donc, lo clip es estat fach dins un riad, e sui un pauc, pas a faire de provocacion un pauc sexuala, e i a un amic que m'a dich: «Alzina, t'avèm jamai vist coma aquò», e, mas en fait, es per dire, mais siás a mi, coma se ditz en niçard, cracher dessus. Escupir. Voilà, escupir, voilà, cu avala mar non pòu escupir doç. Es aquò. Mais, voilà, escupir, e tot aquò, e ben, ieu fau pilhar aquela mèrda que mi metes sobre e la fau montar. Vaquí. La fas montar, e aquí, siam a la fin dau tiu CD, mas n'i a encara tot plen de cançons. Non, mas podèm s'arrestar aià, ben, es ver que i a tanben una que si sona Jacotiteto, ne'n sui tot plen fièra, tanben lo clip qu'es estat virat au Maròc, es una cançon en omenatge au pastre. Tot lo monde pense que lu pastres son de còps un pauc fòls, perque parlon solet e tot aquò. Es una cançon que ven d'un tròç de cançon que ma maire m'a transmés d'en Piemont, mas en occitan, que es un pastre que va cercar de lach sota lo siu boc. Mas i a pas de lach sota un boc. E donc, ieu ai inventat perque, ben, perque, mas perque eu es capaç de veire de cauas que degun es capaç de veire, e donc, en fach, a una veritat un pauc originala, e en fach aquela veritat es bessai la solucion per lo comun, per lo mai numerós. Es a dire que de còps ti trufes de quauqu'un que pensa pas coma tu, mas aqueu quauqu'un a un biais de pensar que t'apòrta una solucion a tu problèma. Voilà. E donc, lo clip, ben, sui a balar dins un desèrt marroquin, embe de boc. Jacotiteto l'avié un boc, tot li moment li èra dessot. Jacotiteto l'avié un boc, tot li moment li èra dessot. Pi musia, pi n'avia, pi tirava, pi raiava, Jacotiteto l'avié un boc, tot li moment li èra dessot. Cen qu'es un òme de valor, tot lo monde n'es segur. Es ben un òme de labor, non s'arresta qu'abo l'escur. Jacotiteto se'n va en chamin, aquò es clar, se'n bate ben. De cen que si pòl dire sus d'eu, mossú Pantai, li telament. Jacotiteto l'avié un boc, tot li moment li èra dessot. Jacotiteto l'avié un boc, tot li moment li èra dessot. Pi musia, pi n'avia, pi tirava, pi raiava, Jacotiteto l'avié un boc, tot li moment li èra dessot. Aquela istòria, se conven, li pòdes calcular e ben. Ave la chausia de veire, ave la chausia de creire, perque Jacotiteto avié son boc e lo soleu que balava al dessús. Jacotiteto avié son boc e son soleu que balava al dessús. Jacotiteto l'avié un boc, tot li moment li èra dessot. Jacotiteto l'avié un boc, tot li moment li èra dessot. Pi musia, pi n'avia, pi tirava, pi raiava, Jacotiteto l'avié un boc, tot li moment li èra dessot. Ce que fasiá abo lo lach, que lo travalh siá ben fach, lo partissiá abo lo monde, lo regalava en una ronda. Es que Jacotiteto non èra tan fòrt, non espèri ren que pica la pòrta, pareisse meme qu'èra pro fòrt per faire soguinhar los mòrts. Jacotiteto embe son boc, tot li moment li èra dessot. Jacotiteto l'avié un boc, tot li moment li èra dessot. Pi musia, pi n'avia, pi tirava, pi raiava, Jacotiteto l'avié un boc, tot li moment li Après, i a aquela justament de Björk en occitan, Diluli, es una cançon qu'èra ja... Ah, l'ai ja audit aquela. Voilà, Diluli, mais c'est pareil, Diluli ali lo lupetto, e Dili tu berri, oh, es una parodia d'una cançon mexicana, una cançon d'amour, perque n'avèm pas parlat, mas i a tanben una cançon de Barbara dins aqueu album, i a de cançons d'amour, solament en polifonia. E de jorn e de nuech d'amour. Tu, joinessa, porries meme m'ensolelhar sota la plueia. Denant de tu d'autres son venguts que li ai jamai conoissuts. Segur que siáu la tieu parièra e tu lo mieu parièr. As sonat aqueste album Canta la vida, canta l'espèr. Aquò vòu dire que as cantat tot plen de moments de la tua vida e as totjorn l'espèr, e l'espèr es quauquarren de positiu. Adonc, aquò vòu dire que vòs avançar perque sas que i a un lum mai bèu dins l'avenir, es aquò? Ben oui, justament, en fach, i a de, enfin, quora siás decò dins lo negre, e ben, totjorn gardar l'espèr, es ver que i a tanben tot plen de fe dins aquel album, es ver que soi una punketa, ieu, donc que soi capaça de metre sus lo mème album de cançons punk coma Aluqueta, mas tanben, bessai, per acabar l'emission, seriá pas mau de metre lo Cu es aqueu pichon, qu'es una cançon. Ai una darrièra demanda de ti far. Perqué as chausit, mai de 20 ans fa, lo color violet? Pouh! Ben, i a bessai un lien embe la religion, mas es una color que m'a totjorn plasut, es la mieu color favorida. Ah bon? E es una color que mi fa mi sentir ben, es la mieu color. Bessai la color de la mieu aura, sabi pas. Es la color dau vestit religiós, sabi, bah, escota, excusa-mi. Ah oui, es ver que per la Glèisa catolica es per lu mòrts, per lu soterraments. Non, non, es tanben, oui, mas es tanben una color de connexion dirècta, es a dire que i a plus qu'un monde solet, tanben, es a dire, per lo soterrament, es per dire que i a plus de frontièra tra lo monde terrian e lo monde celèste, tanben. Enfin, ieu lo vesi mai coma aquò, lo vesi pas coma una color de mòrt, lo vesi coma una color spirituala, de connexion. E justament, quora si fa un soterrament a la Glèisa catolica, si parla d'espèr. Si parla d'espèr d'una autra vida après la vida terrèstra. Donc, es aquò que di cada còp lo prèire, es que lo soterrament es pas una fin, es un principi d'una autra vida. Oui, après, ça, ieu, ça, oui, voilà, e si continua, ieu diriá que si continua. Alora, aquí diem a Cyril que si cau metre la cançon. Voilà, Cu es aqueu pichon? Cu es aqueu pichon, qu'es la numèro 4. Qu'es la 4, perque es una cançon justament de fe, es per dire que lo pichon, enfin, es la jòia dau Crist, en fach, es una imatge, e donc, ieu trobavi interessant de parlar justament de cauas bruti de la vida tanben, perque i a de cançons que son pus duras, una cançon que marcha ben sus li plataformas, capissi pas perqué, es Lo tieu còr es tan negre coma la nuèch, de Melody Gardot. Es orrible, que, oh, tu uèlhs pòdon èstre lusents, mé l'istòria que cuente. Es un baudo que li plas faire de mau au sieu amor e que n'a besonh, donc es orrible. E après, una cançon punk, e après una cançon que ti parla dau pichon Jèsus, e voilà. E as ben fach de registrar aquesta cançon en la Setmana Santa, perque lo color de la Setmana Santa es lo violet. E Pasca es lo violet. Siás dins lo violet tota la setmana. Es la tua setmana. E voilà, e vaquí, e pi rengràcie tot plen la Ràdio Nissa Pantai. Vequí tot lo violet dapertot. Dau sosten despí tant d'annadas e efectivament d'apontaments importants de la mieu carrièra d'artista. E es dins los dos sens. Bessai que sosten, que Nissa Pantai ti sosten, ma finda tu sostenes Nissa Pantai. Ben, si fa naturalament, ma aqueu respècte a Niça, l'ai pas totjorn, e donc lo vòli sotalinhar, e vautres tanben, decò, l'avètz pas totjorn, lo respècte que si deu per tot aqueu bèu trabalh, e urosament que siás aquí, e i a tot plen d'estudiants qu'emparon niçard que n'aprofiton, Perque finalament, e ben, una lenga, se i a de creacion, se i a d'emission de ràdio, e ben, continua de viure, e coma aquò, aquelu que vòlon gardar la lenga embe nautres e l'emparar, an d'emissions d'escotar, an d'artistes d'escotar, e es important, non? Ai, pròpi. Alora, es lo moment de far la baieta ai auditritz e auditors, es aquò? La baieta! La baieta! Cu es aqueu pichon que si penequeja, duerme chan serrat embe Maria, aculhit per lu ange embe d'imne doç dau temps qu'es parat per lu agach dei pastres? Aqueu pichon es lo rei Crist que lu pastres gardon e que lu àngels canton. Despacha-ti de lo glorificar, lo pichon, l'enfant de Maria. Perque s'atròba en un luec tan brut dont si noirisson lu bòus e lu ais? Car amic, avèm de paur per lu pecaires, d'aquí la paraula silenciosa ven a suplicar. Ongla lança lo trasforaràn la crotz qu'a portada per ieu, per tu. Ave saluda la paraula facha carna, lo pichon, l'enfant de Maria. Alora pòrta-li d'encens e de mirra, ven aquí, païsan, o rei lo possedís. Lo rei dei rei ti mena lo salut, laissa li còrs que vòlon ben lo consacrar. Aubora una cançon en amont, la bòna maire fa la breçarèla. La jòia dau lume es espelida, lo pichon, l'enfant de Maria. Cristòu li sauta de beluga quora s'en va emé lo micro.